Cov nim no ces hais ntev no ces lawv tias xwm vis las thiab no ces txhob hais. Nco ntsoov hais tias txog yog no lub cawv xeeb cawv xwm vwm theeb vwm thwm rau lub cawv xeeb cawv lav, vwm theeb vwm tav yeej cuam noj tsis nyog pluas qav nrog koj tus laus thov lub sawm, mas sam lub sawm no. Nco ntsoov heev. Kom lawv ces kawg lus xov tooj niaj hnub hais, tsis dag lauj. Ua tsaug koj tsis kam haus kiag lub loj koj thiab, thiab pe tsis nrau phab ntsa lawm. Twb yog luag caij ntxeeg rab qaum. Lam tiab kav hlaub coj Meskas.